Caritané ri pawijilan sira kijapatuang. Om Swastiastu. Yang terhormat Bapak Camat Abiansemal, taler sami hormati tiang, Ketua BPD, Ketua LPM, Ketua Karang Taruna se-Désa Taman, sané wangiang titiang, Jero Bendésa se-Désa Taman, sané sampun rauh prasida rahina mangkin, taler para undangan sareng sami. Selamat datang titiang ucapkan kepada seluruh penyuluh basa Bali se-Kecamatan Abiansemal sané sampun rauh ring rahina puniki. Titiang pinaka nayaka praja ring Pemerintahan Désa Taman ngaturang suksmaning manah indik pamargi rahina mangkin, dawegan pamargi niki jagi tetep ngamargiang pelaksanaan mimbar budaya tur melaksanakan kegiatan pelestarian budaya, sastra, lan adat terkait dengan indik budaya basa Bali. Indik pamargi puniki titiang ngaturang suksma taler mangkin kaaturan galah indik Pak Camat mangda munggahang acara puniki. Inggih titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma ring galah sané kapica olih PJ Prebekel Taman ring titiang pinaka Camat Abiansemal. Sané kusumayang titiang bendésa adat sané sampun rauh niki ring genah puniki, ring genah Taman. Sané kusumayang titiang taler koordinator penyuluh basa Bali sawidang Abiansemal taler saha anggotanyané sané sampun rauh niki. Prajuru adat lan dinas ring wewidangan désa adat lan désa dinas Taman sané kusumayang titiang, pamilet sinamian sané nyaksiang pementasan virtual seni lan budaya Bali rahina mangkin. Nah, titiang pinaka Camat Abiansemal ngaturang apresiasi sané pinih ageng ring kawéntenan parikrama rahina mangkin. Santukan malarapan parikrama sakadi puniki, mulan becik pisan anggé, pertama, ngajegang nglestariang seni lan budaya Bali, dipadukan dengan kemajuan informasi teknologi sané wénten ri tepengan mangkin. Napi malih situasi mangkin kantun ring tengah pandemi Covid. Pamargi puniki patut sesuai dengan protokol kesehatan sané mulan anggé bantang bebaosan ring kanjekan masa-masa puniki. Titiang suksma manah aturang titiang ring koordinator basa Bali Kecamatan Abiansemal sané sampun menginisiasi menggagas acara puniki taler ring sami angga penyuluh basa Bali Kecamatan Abiansemal. Tunas titiang ring galah sané pungkuran sahasa tetep makarya kegiatan sané inovatif, taler sesuai tugas pokok lan fungsi indik kawéntenan penyuluh basa Bali ring wewidangan kecamatan. Mangda sayan taun, sayan nincap kawéntenan kelestarian budaya Bali, utamanyané bahasa Bali, tetep prasida lestari ring kapungkuran. Nah, ring rahina becik puniki pinanggal 18 sasih Désémber 2020, rahina Sukra, parikrama pertunjukan virtual seni lan budaya sané digagas olih penyuluh basa Bali se-Kecamatan Abiansemal titiang nyatakan dibuka secara resmi. Dumugi mamargi antar labda karya tur prasida katincapang ring taun-taun sané mendatang. Suksma. Om. Mungguing sih wara lugraha Ida Hyang Parama Kawi. Malarapan srada bakti lugrayang titiang ngaturang puja pangastuti pangastungkara. Om Swastiastu. Sané mustikayang titiang, Bapak Camat Abiansemal, sané sampun prasida munggah minakadi virtual Kecamatan Abiansemal rahina sané mangkin. Punika taler sané kusumayang titiang Bapak Perbekel PJ Désa Taman. Punika sané wangiang titiang Bapak Ketua BPD, punika taler Bapak Ketua LPM Désa Taman, punika taler Jero Bendésa se-Désa Taman, punika taler Ketua Karang Taruna Désa Taman, punika taler kelian dinas Banjar Batu Bayan rauhin ring kelian adat Banjar Batu Bayan. Ring galah sané mangkin nemu minakadi rahina Pon Sukra Wara Prang Bakat pinanggal 18 Désémber warsa 2010, titiang saking Penyuluh Bahasa Bali, Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Provinsi Bali, pamekasnyané Penyuluh Bahasa Bali Kabupaten Badung, ngamargiang lab maraton per kecamatan, mungguing téma sané kangkat inggih punika, pinaka warih Bali prasida ngwerdiang sastra aksara lan bahasa Bali malarapan antuk Tri Hita Karana. Inggih. Inggihan minakadi daging virtual sané kasuguh ri tepeng kadi mangkin. Kaalunan antuk instrumen gamelan Semar Pegulingan, kolaborasiang antuk gamelan selonding, kajangkepin antuk suara pupuh seruling, taler pupuh kekawin, taler pupuh geguritan. Lan makada sida nyeritiang minakadi pamargi yasa ki japatuang. Driki riin ri kawéntenan kabaos ring jagat Dao, wénten wangana bimuda sané mapesengan Ki Japatuang. Ipun maraka rai sang kalih rakanipun mapesengan Ki Gagak Turas. Ring kawéntenan kaweruhan kawiadnyanannyané masiosan mabinayan pisan. Ki Gagak Turas kawéntenanipun tambet tutut. Nanging Ki Japatuang ipun weruh wikan pradnyan ri kawéntenan Sang Hyang Aji Sastra, Sang Hyang Dasa Aksara, rauh dening ring daging kanda makasami. Weruh ring minakadi daging sarining taksu, lan makana ipun kasub irika ring jagat Dao. Digelising carita, kamanggeh mangkin ipun nganutin minakadi kabaos guru kakung, kasarengin anak istri sané mapesengan Ni Diah Ratna Ningrat. Sangkaning lurut asih pada olas kapitresnanipun sang kalih, kajantenan sampunipun mikolihang bagia ring pakurenan ring pasomah. Nanging kawéntenan pamargi, tulia pamargin jatma, wénten ketah kabaos, suka duka lara muang pati. Ri kawéntenan kadi punika, kajantenan mangkin Ni Diah Ratna Ningrat mangguh minakadi kabiah parang, kapiambeng, kapialang kageringan ring angganipun. Rika temawinan dané Ki Japatuang sampun maseseleh indik minakadi kawiadnyanannyané nénten prasida nambinin alaki rabinipun. Sampun taler maseseleh ring makudang-kudang balian, sakémaon nénten prasida taler kataman. Lacur duh lara minakadi daging manahipun. Kamanggeh laris somahipun mangkin kakaton kantos padem. Inggih. Sapunika sakedik kirang kajantenan minakadi daging geguritan Ki Japatuang virtual sané jagi katur ring panyuluh sakecamatan Abiansemal, inggihan sajangkepnyané galah jagi katur. Durus. japetwang marikanang daka. Antiang luih kén ngaji sastra pusira. Muang pradnyan ngastawa watek ikanang déwata kabéh. Nimitané sida muliaken wang pawestri luih mautama. Nanging antiang suksekel tuah sira kayeman. Apan ri pejah satrinira Diah Ratnaningrat natan sida mauripa muah. Caritané ri pawijiran Ki Japetwang. Déwa, Déwa, Ki Japetwang. Tuah putih mirib né makawinan yén rasa-rasayang uli semuni déwané, uli semitan i déwané, to dadi kadi anaké sebet anaké buka déwa. Sungsut yén rasayang manah i déwa. To apa mirib ané makawinan, apa mirib ané makadu. Jalan, jalan, jani dini tutur. Udah. Kawalé nantiang mabener kadi kita kanira. Apan luir suksekel tuah sinulun kan. Ri pejah satriningrum Diah Ratnaningrat. Natan sida mauripa muah. Dong né makawinan. Sungsut manah i déwa buka jani. Sangkaning somah i déwa ni Diah Ratnaningrat ngemasin padem. Tan sida pun i déwa bakal nambani. Iya, iya. Hebat. Yata mangkin ulun bekorai rumapah marikanang sétan. Pinaka pati brata saking laki tuah sinulun. Nggih. Né jani déwa bakal luas ka muka sétrané. Pinaka baktin i déwané, tresnan i déwané, sayuwakti luwih kapining. Iya, iya. Nggih. Nah, yén kéto bejalan suba i déwa ka muka sétra. Uri usamangkan, luir remrem ikanang rat. Tumilah téja marikanang akasa. Iriki wantian karengu suaran ikanang wateking buta budi sedaya. Suud, ya. Suud. Entegang bajuné. Ah. Suud mablanjang Aji Api. Tundén ké marasa limané puun. Ingsun tan purun tan lila yén gegumuk ingsuné kasambehin kembang urung taun. Nanging lali ring sesana, tiwal ring swadarma. Suud, ya. Suud. Patutang raosé. Suud makeburan marep tekén anak malem. Tondén ké marasa ragané lepeh lus. Indayang tingalin tangkahé. Kénkén? Kénkén? Kénkén, ha? Né jani dabdaban tindakané satondén gongé macegur. Sampian Mas Uli I Gedé Kala Antara. Mangkin reke sandiakala. Kejapatuan. Kajeng kliwon nyikan sané kawon ring tunon. Mawuwuh sasih desta ngawé dusta midados nesti. Wenginé sayan sepet wasta cendek sada kabet. Gapul magepul gelar-gelar nglarang aji jaka tunggul. Asuku tunggal budak setegal makrama sampian mas. Ya. Léak lanang maningkang, léak wadon manonton, léak barak ngakak-akak. Léak selem makenyem-kenyem, léak kuning makenying, léak putih ngreras ide asé. Sami mapinton, sami masuryak, sami mangisep, sami ngarengih. Dedet sayan kampih malayar tanpa katik. Kawisésan langité wétan. Gung geniné ngurub angrangsuk-rangsuk mangreh-reh-reh trulia ngurus keris. Léak! Léak matah wau ngregep kirang tangkep masuku tunggal masidatka. Kasregep raris katuek antuk manah osek madasar toyané buek. Sang mangigel punggel tukel sang anonton kagopon ngeton. Léak! Léak, léak mrekah! Ngapak-ngapak makeber maninjak kayuné empat. Léak wétan kasidénang awi léak kulon kaon ngetélan toyan panemo. Riwau samangkana. Natan sida watek ikanang buta bukti anggota ri kraman Ida Ki Japun. Kacaritayang mangkin ri kawéntenan Ki Japun. Duaning macihna sampun luhing tresna ipun ring rasatrianipun. Makawinan watekin déwatané ngaksi irika raris medal sabda saking Ambara. Yata mijil kanang sabda marikanang piumantara. Déwa, Déwa Ki Japa Tuan Idéwa. Idéwa manumadi dadi manusa di jagat. Pang sida Idéwa nular adi pratingkah Ida Sang Hyang Candra. Candrané waluya bulan, pang sida Ki Déwa nular kadi pratingkah. Sida nyunarin jagaté ri tatkala mapeteng. Samalih ia bulan tusing kanti ngawinang kapanesan jagaté. Kasinahan raris ring sajeroning jana. Su kinaraning luih, jana kinaraning manusa. Mapan i déwa kasungguh manusa sané luih ngaji sastra di jagat. Pang sida i déwa maperlaksana, palaksana sané sadu. Bayu Brata. Déwa, déwa ki japa tuan i déwa. Samalika i déwa pang sida nulan kadi pratingkah Ida Sang Hyang Bayu. Ngawé para Sakananing genah sané tuh, sangkaning i déwa sida karasayang paoh. Mangda ring ayu. Sida raris i déwa uning ri sakananing ala, ri sakananing ayu ané atur jaman. Mapan Ida Sang Hyang Bayu magenah ling saluiring wewidangan. Kéto sapatutné déwa sida mapratingkah di kauripan i déwané. Pang da sida nulan kadi Ida Sang Hyang Bayu. Sida ki déwa maperlaksana sadu darma madasar pan agama ri sajeroning sané maurip di jagat. Uri wau samangkana. Luwih kemengan kuat sira ki japa tuan. Angger tanang sabda. Déwa, déwa ki japa tuan. Kéwala élingang. Kawéntenan aji sastrané dahat mautama ring jagat. Aji sastrané pinaka titi, pinaka sesuluh ritatkala I Déwa makardi di jagat. Pinaka srada baktin I Déwané kapining sang maraga rupaka. Yén suba sida I Déwa teleb ring sajeroning aji sastra, sinah sida nincap guna ané ada di angga sariran I Déwa. Kacihnaang lantas uli parilaksanan I Déwa ané niniang parilaksana sané sadu. Dasarin antuk parilaksana sadu, mawastu sida raris titi wiadin karahayuan sané kapiang I Déwa, sida bakal kapakti. Déwa, déwa, kijang putuan. Kéwala éling kawéntenan aksara waluya guruning basa. Anggén I Déwa pinaka jalaran wiadin srana, ritatkala pacang nangun kerti ring jagat. Sujati dadi mangsa, pang sujati I Déwa sida ngruruh tur teleb ring aji sastra. Malarapan antuk aji sastra, pinaka sranan I Déwa, ritatkala pacang ngasorin sakananing meseh wiadin satru. Meseh wiadin satruné kabaos, sing ja lén, meseh wiadin satru ané ada di angga sariran I Déwa. Kadasarin antuk parilaksanané sané sadu, kadasarin antuk Ida Sang Hyang Agama. Uri wau samangkan. Minget sira ki dapetuan ri singsal, tuas sira kayun. Nimitaniang antiang sida weruh sira ri kasujatian mawit parikrama. Déwa, Déwa Ki Jaka Tuan. Nang tingalin. Kadi rasa Ida Hyang Ibu Pertiwi dakat sedih titiang kawéntenan Ida. Sané makawinan Ida Hyang Ibu Pertiwi sedih titiang buka jani. Sing ja lén sangkaning ngaksi solah i manusa. Warnané manumadi di jagaté. Setata ngulah kita, ngulurin ngunuangkara, tur sapuy manusa, dini ditu ia ngutang lulu. Sangkaning ulah di manusané dini ditu ngutang lulu. Mawinan sedih Ida Hyang Ibu Pertiwi mawastu biuta kawéntenan jagaté. Yéning katonang kawéntenan Ida Hyang Ibu Pertiwi. Né jani Ida kadi rasa kakaput antuk plastik i manusané. Yén ia gamayang kadi anggan i manusa, kadi rasa, kadi nak beken cunguh i manusa, mawastu ngawinang sida simpatan. Yéning kantenan kawéntenan lulu ring mercapada, sayan-sayan matumpuk, mawinan sida ngantos maliah-liah. Sangkaning liuné maliah-liah di jagaté, ngawinang lantas sida ngemah ngantos ka tukadé. Nah, disubané lantas masan ujan sasih. Ditu lantas luluné memah ngantos ka pekarangan i manusa. Nah, déwa-déwa ki japutuan. Yén wimbayang i déwa, Ida Hyang Ibu Pertiwi, waluya saksat ibu. Déwa. Déwa iya. Kéto iya. Yén beneh ban I Déwa mapakadi di jagat. Sinah Ida Hyang Ibu Pertiwi, sida matemahan déwa ngawé karakayuan. Kéto masih yéning pelih ban I Déwa maparilaksana di jagaté, mawastu Ida Hyang Ibu Pertiwi matemahan buka wiuda kakawinan jagat. Uri wau samangkan. Apan luir pangkeh masih kijaput. Sayuwakti macingga kijaput wan. Dakat tresna kapining somah itu. Irika raris wateking déwatané makasami ngaksi kawéntenan kijaput. Mawastu sida molihang wareng raga ipun kijaput. Dados sida mulihaken ipanang wareng raga punika. Déwa, déwa kijapa tuan Ida. Yén muni mucingga, sayuwakti tresna ki déwa kapining somah. Nah, né jani ada baos manggilané kapining ki déwa. Sinah jani apa ané saratang i déwa, jani manira bakal micaya. Né jani ada paican manira né, sangkaning kasujatian tresnan i déwa né, kapining somah i déwa.